ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯅꯤꯒꯥ ꯁꯦꯟꯕꯦꯁꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯐꯤꯁꯥꯈꯣꯟ, ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯅꯖꯔꯤ ꯐꯤꯁꯥꯈꯣꯟ, ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯒ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯨꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯡꯏ꯫ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅꯤ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯀꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯗꯛ ꯗꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ "ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯗꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯏ꯫ "ꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯌꯤꯡ ꯇꯌꯤꯡ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯐꯨ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤ ꯎꯠ ꯃꯄꯩ ꯃꯄꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯁꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯛ ꯇꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯍꯤꯡꯅꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯥꯎꯋꯦꯝꯅꯤ." ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯍꯩ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ, "ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ?" ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ." ꯄꯨꯁꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ, ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯖꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯣ ꯀꯤꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯊꯣꯛꯎꯅꯣ, ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ ꯅꯪꯗꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯀꯌꯥꯗꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯗꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯩ ꯏꯟꯕꯗꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ." ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅꯀꯣ
nahana lambida silniba chatlamani mina marol ama ngamjadriba pangna pangiba ai lakpadagi natro khara nungaina hingjarido ashum ngangladuna leirabadi oiraroi khanduna shanta wa makha taramdana magi famungda kaadun hipri wakhaladi singnaba phauri ashumna sum laisinkrabadi sumgadra khalai adubu magi nupigi matau sidamasu khanpham khangdana adumak tum thakredo numitto haukri no ngali adubu yumdudi chek mok hek laudi kanamtana hogatnadri pung nipan taraba matam aduda pushpado masamana ipha pharaga makok hot hotuna thoglai aduga oirum sharum tauriba mamit aduna yum thangnariba yum maduda yenglakko matamdadi kanagoma nupi amana makhongdo sekla chalibado urei maduda mamito khangsing singduna shuru noiraga amuk hanne yenglakpadadi kanashi udi masildasu tapna solai karino ne aina hausik ukribadobo ish oiroi paroidaba masigi ni pasina ne ngarang mana pau pangtamda tambaduda ai phau wakhal sem soitrang patrang tawba horaklidana masiko khoido yamna sauning he ai ashum na nganglamnaga masabu hawdoktuna kari no khara pijaraba matungda school salankri shantadi haujik phaw tumli maduda pushpana paraparap changlaga hektamak laktharai haujik phaw tumiri basibo karigino kayam koina tungkidoino lao ngasini moina lao hairaido hagolomi nangbo amu unhodaba tare haidana phaijupta singthoi shanta su tanna hawalaktuna hoi kaidoragina nangbo ngalline nangsine kwaktaki khara khitma he leibiyama pushpana shantagi makokte induna hairai laikai sigi miyam sinanya misau sangaptringai aikhoigi mingda thuna onsilhaurase adu natrabadi mi lainadraba inkhola sinanya moi oine lorege kaina hairakprasu kanana khangnige aduna aikhoigi khutta loinamak paisilhawbadi pharedana shantana is adubu hekte yabrane yumdo mai sakpa nonganbada natro aina nangna hayu haidana mayamda makhoigi inkholsi aikhoida bandan thamlambani selsu inkholsigi mamaldagi phawba hena lawkhrabani kaina haijinkribado aina maduda laikai miyamna suloinamak thajakribadudya kanana amuk yelaknagine kaisu khalunuko dugidia pushpana o ado nangna di khangdriba naha nangna adu haiba matamdudani laikai gi haisingba kharanadine thaje tawrambado aduna thangai hek singne aikhoigi mingdale haurabadi pharedana adugi wani yarese chalasi si haidana makhoi ani loisilaga gari thogyoktuna chatkri makhoina chatkhribado maina tomna sakraba yumdugi mayai maktada leptuna nupi amagi musin mubu mami yamana munna yengduna lehori nungthilgi matamdo loya school suti tharaktuna mayumda mamabu kauduna changai adubu mamaga mapagadi leiramdri sak sadana satpagi sak lamna halakpada mama amuk leiramdabaduda angang oibagi hauna sak kappa horakli adubu kanamtana thembinaba laiti makhoigi yumsi laikaidugi mayai oirap taw mafam amadani leiriba makhoigi hek thangnabada laikai pukhri ama laikhibana atopa yumsingdi makhoigi khara lapna tanakhibani ashumna sum mamabu kauduna kaplamlaba matungda waraklaba male school gi firolada fawbu hongtoktana mangola duda dumak tumthakredo hauksik loya si class 1 khaktamak kabada ngairiba angang kapayaba kaplamlaga tumkhibana waraba male laibak duda nungaina tumli ashumna tumlingi matamaduda mabu kanagomba amana bungo hagolone nangbo sarawalu lao haidana hanjin kauraklibadu tabada tumlambadagi harauna mama oira male khandana hawgalai adubu magi manaktadi kanashu leiramdi maduda mangaktu thangatana yenglakpadadi maina sakraba yum madugi mamangda nipi amagi saban manba mana makhongdo seglap tawraga chatkribadu ui madu ubada loyana harauna kaurai nene nangla abo ai saklame kadaida satlino ai hawgalakle mama shulaiti ai lake
haidana mana uriba nipidugi manak tamna sensili adubu nipiduna mahakna paigi haidana tawbadadi nipidugi masadagi makutu phawdoktuna chatkri kanna selakpana masadu ngakpa ngamhodabadagi upsinnuna turi maduda naraduna kanna amuk kablakli mana adumna to shanduna lairingi matamduda thongadagi mamaga mapagana gari thauduna changlibado ubada phuk hawalaga kaptana chelai masana adumna kaplaga selakpaduda shantana gari do khamlaga haima isa halakpa kayam kuiraba kanana phuri banune sada baba tauge garigi kapino kapkunu se haidana masabu thimli puspadi masana kapli kaina thawaga sabi banati school do halaklabadi irenjana phirol ka do hongdoktana lairamba yadro nangbo si hairamlaga imungda prap sankri mamana adumna hairakpaduda loyadi hena kaphalakli adu shantana thiamduna imungda pushelai se isa sak lama manina asa posu lairaklabani haidana asa pot ama piri loya shumabuk lamduna lairambana kappado tokli hairaga chakri ngayhak saraga loya na mapada yengduna hairi baba noina nene sikre haido sidiye hausik nene na aigi sak pora ami noi lakpaduda mamana sairani haiduna kira mali nene do satkri noi la amdradina aidi sak sara madabani masagi waduda shanta mafi hongdok lamado chap leplaga machada onchindun hangai kanagi nene kanano nang hairibadabo loyana nene isanne kaino mana pijaba sakti yamna haubani khangbra mamala amdrabadi saradamni adu mamada di haiganu ko baba shantana singnana amuka suhangai nangna hairibadubu sengbrane tasengna nani sel ambrane loyana la amme mamana sairani na satkre adu baba makhoigi yum mai sakhrabani nine do kadai da lairambani loyana ngangliba wasing adu tabada shantadi masadu laitapum khanglakri famungda git phamthaduna wakhalda karino hairiba sibu asingbagi oiraba sala khanduna mangduna lairingai pushpana kari tawragi amo manglisina ashumna mangduna lairambadagi magi nupina khangkau kaurakpaduda gyan tarakpugumna masadu haifet lenglaga santana pushpada loyana tamliba pau singado loinamak tami adubu pushpana as oiroidaba wani angangna haibabu kaino aikhoi laitabaduda wakhalna pangsada sagaliba oirangani mai school halakpa matam oire haibadi aisu khangabani adubune satliba thabakto araibadi natabanina thok hek lakpado yadadana tawani kaino madudani karisu hena khanjelonuse angangna haiba wabu mina taraga kari khankhini si haidana madi karisu khandana thokri adubu shantadi wakhaldu laitapam khangdi sarangnana adumak lehori numitari makoi ahumdo chak shawa tokladuna loyadi lairek ngihak paramlaga tungkri shantaga pushpagadi masagi phone amamam paiduna yengduna lairi tanjaduda makoina tumliba kadugi faklangda miyamana safu kana kaurakpugumna daklauna kauri maduda amada yengi matang aduda amu yena khaduda kanagoma miyamana makhongdo shitna setpagi makhol tariba makholado nashwana na taba makhol nati tasengna mayek sengna tarabani maduda shantadi masado kiraduna tapna pushpada onchanduna hairi kaino tariba makhol sibanu pia ayamna ki khaleida pushpa shu makholdu taribani adubu mahaka hena kibadi phawdi aduna magi nipada paini yengduna hairi mi sikhiba haiba sidine asumna sumtamnabani shora loikibada mangairi adugi oiramganida nangshu khangi natro mapanda thu unusi kemte hek tawro shantana he adumna shu laina khanganune isam samna siba oirabadi phaini shora loidri phawbadi manin adumak phangba ngaktani adubu makhoidi
isam samna sikibadi nati. Aina di haijabani ko, tauruno haiba. Nang hek aina haiba yadadana, tauru badaki natro. As nangse, aidine, kallu raga isasi. Wado haiba loidringaida, Pushpana santagi machildo menduna. Wangangano, aina siliba sibu aitagiro. Namana padunadi, lairiba yumsa. Wangangano, aina silbiriba sibu aitagiro. Wangangano, aina siliba sibu aitang kakiro. Namana padunadi ne, lairiba yumpam sidagi hena tambiramdri. Adunadi, nungaina lainaba khara tauba ngamba taba ni kaino. Adunadi, nungaina lainaba khara tauba ngamba taba. Haukraba thaudokta puthok-puthokta nanganglakano. Tumo yare, makhatara ano. Santa sukari tauni khangdi. Tasyang namadi kiribani, nupani haijabagi wani, maringzel mathaunadi amata yaubanati. Magi haibabu, Pushpana haibata injabashini. Siklaba ahingi matamaduda, Shantadi adumak tumthakri. Loya su mama mapagi mayayda nungaina tumli. Adubu Pushpadi haujik phauba tumba yadri. Magi nupagi mamangda karisu khandaba sarabasu akibadi masu kharadi phauribani. Ngasaidigi adumak iyomdugi akoibada miyamana sing-singduna setpagi makhol adumak taribani. Adubu mahag shekmok hek laudana tuminna mamid uishanduna hiptuna tumba thiemduna lairingai. Mana subliba faijupto kanagomba amada khangsing-singki. Adubu loyana oiramgani khanduna faijupto makhutna lamduna amuk supi. Adubu amukashu faijupto singki. Handak mukti tapna singi. Maduda mamit uishanduna lairambado fat pangthoktuna yengi. Mana adumna yengbadadi faijupto machi lengkidri. Maduda magi manakta tumliba loya amadi Santada haifit yengamduna amuk hipthaki. Mane hipthaki baga makhoigi yum thangnabadudagi fi sabagi makhol tarkli. Maduda Pushpado handakti swai hek lawi khangpre khangi. Adubu tariba makhondo tasyengna fi sabagi makhola haidana mudna tasili. Sumna fi sabagi makhoni. Ngaihak adumna taramlaga amuk langsak-sak na naibagi makhol tarakli. Handakti tarakliba makhol adu yamna mayeksingi. Pushpa mapukningda magini pabu haudokla sira haina dikhali. Adubu mahak na ngasay haikiba singado ningsinglaktuna ikaibadagi haudoktri. Adubu tariba langsak-sak pagi makhol adu di lepalaiti. Maduda mahaksu kiraba sukina amuk tangdi karino haibadu yengninglaktuna. Mathauna pumna magputhoktuna famungdagi kumtharaga thongdo hangduna thoglai. Makuta larte namadi pairakli. Maduna mapukning kharadi lumi. Asumna Pushpana langsak-sak pagi makhol takibadomda thongdo hanglaga siapthaduna yengli. Adubu kanashu laiba udi imam mami ingmana suloi. Mapanda laibaduda karimta laite sanglage haidana mamai fatlai silakpadadi. Magi hek mamangaduda nipiyama masamna laibak yauna sangba makhong nama siektuna kuntaraga mamaina lukthaduna lairami. Madu urubadadi khangpre khanduna masado fathaba ngamhaudi haidana kanna hekta maglaurai. Mana adumna laudo tabada tumnuna lairam mapuroiba Santasu taraduna khangboi lakboi mapanda senthorakpani. Mapanda hek thoglakpaga masu uri magi nupigi mamangda kiningai oiraba shakta mama leptuna lairamlibado. Maduda masu amuktang kanna lauramlaga imungda sensanki. Aduga gyan ita tahauda thongdo gam launa lonchinkri. Sorkado saning samang samnadaba makai lairingai Pushpadi mapalda laihori haibasi khangning singlaktuna pakhatna amuk thongdo hangtoktuna tapna yenglakpadadi. Haujik sumasi lengduna Pushpadi lairamni. Adubu mana ngasai ukhiba nipigi makhong siekpa sakta madudi ukhidri. Maduda magi nupigi manakta thuna sensilaktuna masa nomduna imungda pusinaba tawi. Adubu Pushpadi masado khangduna mangduna lairamni. Maduda Santana singduna pusilakpada thongda panduna amuk longkrak longna turi.
ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯕꯒ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯗꯤ ꯀꯤꯕꯒ ꯅꯥꯕꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯀꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, "ꯅꯦꯅꯦ, ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯆꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒ ꯁꯥꯟꯇꯒꯗꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ." ꯂꯣꯌꯥꯅ, "ꯕꯕꯥ, ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯆꯟꯅꯦ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ, ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯪꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ, "ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦꯃꯤ." ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ." ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯤꯛꯅ, "ꯑꯗꯨꯕꯨꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ? ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ, ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯄꯨꯡꯁꯤꯛ ꯁꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ, "ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯅꯤ." ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣ, ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯡꯉꯔꯣꯏ." ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯒꯗꯕ, ꯃꯆꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ?" ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ, "ꯑꯩ ꯍꯪꯉꯛꯀꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯁꯤ. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯩ." ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒ ꯁꯥꯟꯇꯒꯅꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ "ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯆꯟ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯆꯟꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯆꯟ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ, ꯃꯃꯥ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ, ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ? ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤꯕ. ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯃꯦ." ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯑꯁ ꯅꯤꯄꯤ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯏꯒꯣꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯛꯅꯕ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯥꯅꯁꯤ." ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯔꯥ?" ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ." ꯄꯨꯁꯄꯥ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯑꯁ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ. ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯪꯉꯒꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ." ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯗꯣ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯝ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯨ, ꯐꯠꯇꯦꯁꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯧꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯪꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯒꯁꯤ ꯌꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯤꯕꯒꯥꯏꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯦ. ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ." ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯁꯄꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯦꯟꯖꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤ. ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯪꯕꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ. ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ. ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯨꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯏꯔꯥ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒ ꯂꯣꯌꯥꯒꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯗꯤ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ "ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅ ꯎꯕꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯕꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ?" ꯄꯨꯁꯄꯥꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨ ꯁꯪꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ. ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯨꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. "ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ." ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯅꯦꯅꯦ ꯏꯆꯟ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ." ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯥꯔꯤ. ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ, ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯤ. ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕꯒꯨꯝ "ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤ, ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯏꯟꯕꯤꯌꯣ." ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯁꯥ ꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯇꯥꯃꯣ, ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯄꯨꯁꯄꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯄꯨꯁꯄꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ "ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯇꯥꯃꯣ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯣ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛ-ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯖꯧꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ. ꯄꯨꯁꯄꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯡ-ꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯤꯔꯕ, ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯔꯕ, ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯀꯥꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯁꯥꯟꯇ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯆꯔꯁꯅꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯇꯕꯨ ꯀꯜꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥ, ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅꯤ, ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨ." ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ "ꯍꯩ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯀꯧꯅꯣꯅꯦ?" ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ. ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯃꯧꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯏꯇꯨ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯊꯝꯕꯧꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯏ. ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯅ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ, ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯀꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ "ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ" ꯁꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯟꯇꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯦꯟꯇꯦꯛꯁꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ. ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯕꯕꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯒ ꯅꯤꯅꯦꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯦ. ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤ." ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧꯗꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯅꯦꯅꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏ. ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ "ꯏꯍꯦ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ,
Kiganuni. Haidana Mashani Paga Punda Selakli. Shantadi ngauri fairi kibana ngauduna mathung maram khangda chelakbana shumangduda khudi thiduna tushali. Mana tushenbada loya shumakukna laibakta yaibadagi naaduna kanna kaglakli. Tambawu hoishu yaushelaktuna Shantaga loyagabu hugatpiri. Loyana hauna kablakpagi matung induna kanaguminu piya magi konjelsu hik launa kablakli. Magoldo tabada tambau chap leptuna akoi baduda koini yenglaga fat famthaduna laitum mama kulli hairaga makhoina lairiba yagadu koini yi aluga Shantada yengduna hairi she noi kanamta ina singliba lai sidagi lanthokpa yadeko aina hairakri fawba masi manungda sum laigadabani Shantana khura namang nupido mafam khangdri kadaida lairanggadabano thuna mukti yengbiyo tambauna Yengi Bakattenu Kora lairiko Si hairaga Makada git pamtaduna Laitum mamana laibakta koro kotuna Lairol sonduna yengi ngaida Tanjadudani Pushpana makhoigi tungdagi Sansha saduna laklibado Loyan uraga Mamala Haidana mamagi manakta chensinge taubadadi Pushpadu pibam tadri Masha pumba utngakta ngayi Masamana mathong maram khangda akiba hainadaba phibamda sansa saduna lakli magi mawong tuda loyadu kijaduna mapada konuna kapai Shantasu Pushpa kaino nang thoriba bo hainara hanjin hangi adubu Pushpadi makhoiga akoibada sansa saduna damakchal maduda tambauna nang karin nang kanano Karigeno nang imaw sige masada siyang libadi. Tuna toglaw. Natrabadi ay igun kangani. Shirabadi lairibakta laigidi haidradana. Dayong mi marakta lairiba si karigeno. Mana adom na fana haijirabasyo. Pushpadi mangunda amag fawba yung lakti. Magi sepam tokpa dumaksyali. Magi matawdo da shawning duna. Tambaw na. Iya, kaya doon iyemo ni masya. Hayram laga. Makutta lairol suon duna. Makup kara Pushpada saisili. Maduda Pushpagi makol na taba ato pa ni piyanigi konjelda kannalauri. Tambaw na. Toglaw, nangilay pamda chetkro. Kuy nalay gano swayda. Antak di Pushpa makola ni tokto na pinaba konjelda ngangdon hayrei. Piya sige taway pudrabadi ay koy chatloy. Hayrak libado tabada tambawdi heni hena sounding laktuna amuka shul lairol swange taubada karigomba ma kangning sing laktuna Shantada onchinduna hangai ibongo aina singna pamalaire Shantana kari oirabanu kura tambawna misi sadana sikhiba haiba maktabo makoigi thawaiduna lairam lenda chattana koi pai duna laibani aduna Nakoigi tangnaba sida maina sakduna sikhiba masumabel anidugi tawai oiram kataba mali. Haibadi ibi masida sangliba tawai anisi. Lairak konchangda saktaba laimu singdi mandi. Adumakpu fakraba hinglingay matamda kanada sulanja kidaba masumabel. Makoigi tawai na di asumna tawgadaba di mandi. Adumakpu makoigi kari piendaba laiba sano. Tambaw iwado tabada Shantadi masyado nikpa horakli. Bakit pa na masyado haidog lasira hay na sukali? Adobo haidog luragana kari oiraka ni kanbada kijado na asyumba pumbalot silaga kumay. Adogumba amatalay di kura ay kangdi namang nupiso amuktakan biyo. Tambaw na Pushpada mun na yeng na sauna anjin lairol kaya son na changli ba taway do toglak na ba kaya rak narabasyo kiyam taka na kidi. Hena dum asaw hapo oina tokiduna hausikti Pushpado matakta paikatuna makhada sapo ka na muktadari. Aduga masana masagi makauri metchinjaduna hana na batawarak paduda tambaw su upay laytana karitaw sige kanna layringi matamduda Shantana maki nupibu siba tari kanduna. Lepo, mabuda di kanbiyo ay lalisan. Tambaw damo onshinduna kura ay asing mado hayragi ay ginupisibo amok takan biyo magi wado tabada ngas hayragi pajin mangamda sabdrama tauramba Pushpado chap liap laga kongrais chandana pam laga laikri tambawdi ingangak na
Karino ibungo, kariwano hayune. Shantana, inira siga isangado, haidana, wari liba hori. Isangi mama mapa matam kuina mamita macha udana layrak laba matungda. Isango ahan mamacha oina pangjaki. Adubug laybak tibana, pokpadagi hauna isan makhong nama siektuna poglaki. Adubu mama mapa madi mabuk na karisu khandana isanbu asuki matik nungsina yoglakpani. Isan na sahi taramuk surakpa adwaida mama mapa animag gari accident laikiti. Madudagi mabuk rasi na mabu yoglakpani. Makhong nama yajadrabasu isan angang oiringay digi hauna isor na pithorakpa magul lama oina pisaba yamna haiki. Set pada siek na chatliba makhong adu fees habada di karisu taukiti. Asum na masuma ben ing na signal laysay. Adabu, makoy gi hek yung tang na bada layri ba santa, magi tabag daw na ba hot na bada, mama mapana, makoy gi inkol ayamba, isan gi mama mapana hingningay da, makoy daloy na makyolang mani. Ado na hausikti, santa gi inkol si asuki matikpi. Yung famdo kakta ni haybayari. Matam khara layraga santa na puspaga luhong laba matungda santa gi mama mapa su laikidi makoy hek laikidabaga isan gi mama mapa na laikidabaga matam haipetchu manaki masigi matung puspani isan na madi rasibun nam thaduna talaki wangang bada soinai bini daw yaroi haiduna tina nganglang adu rasina khara kumbanattana isan nadi no mata su masin chinda paudana duna khanarudi Nongma loya ni school halakpada hek isal na sara walanduna visako anda famlaga nok to wari sanaringai puspana he loya ay na moy iyom da sangano haibase nang yadre ne ha manggol oiroy da ba imong ni loy na gano haibase nang yada ba neba layramo na haiduna masabo visako da singthado na puri maduda isan so pi saramado leplaga kumtharak na khan Puspana inthokpada gonda yaisinuna soki isando. Adubu hanna fawu yenglamdana loyabu soro singduna mayumda pukibani. Asigumba kayarak puspani isanga loyanga sanaduna layramba hek ubada saiba ngangba fuba kaya madumak tauki. Asigi sumatakta magi nupa santa de insinduna masumaben silay trabadi saukraba lantum singsi makoy loyno oyagodorobani hato krasi haidana itatatani insinki. Adubu santa di mibu kamdawni hekta hatkadoribano oiroy dabawani haidana yakidi. Adubu nongmadi laikaidu da lila amatauki. Madugi mi kuding mak yengba thoknga kiba matamduda isan gara sigadi lila yengba chatti. Ichan na pajina set pangamdabanina madugi tanja lauduna puspana ngarang ngangduna santa makoy anina isan koy gi yumdom maning thong mamang thong loy na mapaldagi lon sinduna senthok pham leitana ba mawong na thamlaga yumdu mai thakibani isan koy gi yumga lila to famaduga khara adumak lapnari aduna mi khudimak lila yengliba oibana yumai sak libado khangkhidi Adubu imungda tumnura layramba rasina hana maisakli haibado khanglaktuna masubu haudoki. Senthokina ba haiduna mamang thonglomda senthokpadadi mapaldagi londuna layramli. Wai laitraduna kanbiyu haiduna koirau lauzaki. Adubu kanana su kanbikidri. Asumna miku khara kanna lauramlaba matungda. Laudu hek lep kibada sire haiba khangladuna Puspaga santagana singnadana bani haidana lila tauriba domda chattuna yengba sadana laiki. Sumna lila loiduna hanaraka matamdadi yumdo mai sakba loiramduna mai khukaduna layramli. Madu ubada miyam chen silaktuna yengbadadi masu mabel animak siduna layramki. Masa pumba pungka kare yengbada suki matik kiba mawongda masak amata laufam khangda tata duna layramli. Kanada sunong matalan kita ba masuma bienbu laikai du da layriba mi khuding magnanungsi aduna mi pung khuding magkapnaki adubu baide laite makhoi gi mathau mangam pangthok piki laikai du gi mi kharanadi puspani ichan bu thina ngang ba kaya do khangbana makhoi bu chingna khibani adubu khudam di laitabana karisu haina khidi Masigi matung isan khoi gi inkol se makhoi da bandan thamlambani haidana laikai miyam da haiduna makhoi gi mingda onsin na ba hotna khibani
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯦ. ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ. ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯇꯪꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯧꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯒꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯧꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯆꯠ ꯕꯦꯚꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯗ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯥꯃ ꯁꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯊꯔꯒ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ. ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯄꯤꯖꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ ꯄꯨꯁꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧ. ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯟ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯕ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯎ. ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯌꯥꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯦꯅꯦꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯀꯣꯔꯤꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯗ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯈꯤ. ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯖꯩ. ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥꯒ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ. ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ, ꯅꯦꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯄꯨꯄꯨ, ꯅꯦꯅꯦꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯟꯁꯜꯂꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥꯗꯨꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯆꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯅ ꯇꯤꯜꯂꯨꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯁꯨ ꯅꯕꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯤꯜꯂꯨꯔꯣꯀꯣ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯇꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯅꯨ, ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨꯁꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯇꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ.
Karisu khangsadriba angang oijarabasu loyasu mapagi matung induna isan namadi mamagagi photo do makhuta sina pairaga salamdaida amuktang hanna mayumda yenglakpada mamangai isan nga maga fisa konda famduna nok tana wari sanakhibado ningsinglakduna nokfet tawramlaga chatki matang asida fisa khon hairiba wari asi loisinjari aroiba oina Vikas NBS na mayambu khurumjari.